Takulandirani presentation ya lero. Kampani athu inayamba 2006, ndiwo awa ndi ma board of directors athu. Awa ndi ma award amene tawina pa zaka zimenezi. Dzina langa ndine Halima Kavala. Iyi ndi certificate of incorporation imene tinapatsidwa kuno ku Malawi. Kulowa mu kampani yathu pali ma benefit. Choyambirira, umalembetsa kamodzi dziko lonse lapansi, komanso kulipira ndi daily, komanso kuli ma trip amene kampani imalipira zonse. Kulowa mu kampani yathu imafunika 195,000 imene umagula package ndipo umalandira katundu wa ndalama iyi, kapena ulowa ndi 585 imene umalandira ndalama iyi, kapena 1.3 million 65,000 umalandira katundu wa ndalama iyi. Njira zopezera ndalama zilipo 7, koma yoyamba ndi retailing imene ili optional, ndi yankhula yachiwiri imene ili direct sponsoring. Zimene zimachitika nzoti iwe ukalowa umafunika kubweretsa anzako, kuwawuzanso za mwayi umene wopeza. Nzako akabwera udzapanga partner ndi ife, umalandira 11,000, winanso 11,000. Wakhala kuti anthu aja wapeza ambiri, umayenera kuthandize kunzako kuti nayenso timu yako ikule. Ndiye iweyo anthu awiri aja wapeza, aliyense ulandira 11,000. Ndiye kampani imene azoti zakulipira moyo wako wonse pa March sales bonus, imene njira yachitatu yopezera ndalama. Amatenga munthu waku left ndi waku right kupanga pair imodzi, kukulipa 22,000. Ndi anzako ajaso akachita chimodzimodzi imene iweyo wachitira, nawonso amalandira 44,000 kwacha. Chomwechonso iweyo umayenera ulandirenso chifukwa chokuti anthu asadakayidziwa business. Ndi amatenga waku left ndi waku right ndikukulipira iwe ina 22,000, atenganso waku left ndi waku right, akulipiranso iwe 22,000. Ndiye kuti timu ija ikamakula kumusiku, iweyo udzalipiridwa moyo wako wonse ma 22,000. Adzitenga mmodzi waku left ndi waku right ndikumapereka ma 22,000. Ndiye kampani yathu inanena kuti munthu pa tsiku azikulipira 16 pairs, imene imakupatsa mwayi oti iweyo ulandire 336,000 per day, 2.3 million per week, komanso 10 million pa mwezi timu yako ikakula. Komanso ukalowa ndi ya 585, umapeza profit tsiku lomwe ya 44,000, imene imadzakupatsa potential earning ya 1 million per day, 7 million per week, 30 million pa mwezi. Ndipo ngati mufuna zambiri, muyimbe pa nambala iyi, 881934576. Ukalowa ndi 7 centers, umapeza profit tsiku lomwe ya 176,000, ndipo umadzapeza potential earning timu ikakula pa 2.3 million per day, 16 per week, 70 million per mwezi. Angati simunandimvetse kusekucha, mundimvetse bwino apa. Let's say iwe walowa lero ndiye unapeza anthu, January wapeza anthu awiri okha, anzako ajanso February apeze anthu awiri awiri, ndi mpakana aliyense adzivutika kupeza anthu, koma adziyesetsa kuti mwezi uliwonse akupeza awiri. Pakumatha pa December udzakhala ndi anthu 8000 plus amene sunapeze okha koma agwira ntchito mu timu. Ndiye ndi 195,000 umakhala ndi potential earning ya 40 million pa chaka, komanso ndi investment ya 505 umakhala ndi 122 million pa mwezi, komanso ya 1.3 million 65 umapeza 286 pa mwezi. Ngati mufuna zambiri, muyimbe pa nambala iyi, 881934576. Iyi ndi account number yanga. Ngati mufuna kupanga partner ndife, mukalipire ku account imeneyi, ndipo mupange snap deposit ndikutumiza ku nambala yanga. Awa ndi ma products amene timakhala nawo. Amathandiza kubweretsa chitetezo munthupi komanso kuchiza matenda osiyanasiyana, the likes of stroke, diabetes, komanso achina BP, ulcers. Mzimayi uyu ndi mmodzi mwa iwo amene anamva opportunity imeneyi, amagulitsa mandansi. Lero ndi ameneyi. Mukuona kusintha? Kudakatenga zaka zingati kuti agulitse mandasi kuti asinthe choncho? Awa ndi ma trip athu amene kampani imalipira oyo kapitako. Awa ndi Amalawi amene anakatimirira chaka chatha, chaka chinonso alipo ambiri amene akali. Ndiye iyi ndi akaunti yanga imene mukalipira, mupanga snap deposit ndipo mutumiza pa akaunti imeneyi. Zikomo.